parte de ukun laos oportunidade, ukun laos kesempatan para trabalho malo, ukun ne responsabilidade, tanggung jawab. Tanda mo ba inyo kung man sana nabi man sana itating hawagan mo dal saon tanda sa mau tanda ato bel befer frontera maritima ne makrasan ato bel ukun diak liu how bel debat leader sa rin ukun sana mak diak liu how pronto ato debat may ko tanda doang katak fronteira marítima e tem que defender e tem que dar a fretilin tamayo ukun para ita lao hamuto por força unifica força pede a aldeia nasa meha krup amisai tamba ba pede nação não é importante liu ita ni fronteira é importante liu duque cadeira cadeira ita se bel reta mas vê fronteira o quando lá com ela reta tam e tamba pede a responsabilidade tamba o único partido me deu na que tu comeza é parlamento defende fronteira marítima e defende com consistente.